Salam itu Assalamualaikum. Masa gitu aja nggak tahu sih? Senyum itu kayak gini. Sapa itu kayak gini. Halo guys. Yuhu, ketemu lagi di BBM bermain belajar dengan Mbak Yaya. Pantengin terus ya videonya. Aduh, biang rusuh tante. Adik awas deh. Dek. Atas. Lompat ke tinggi ya. Waduh. Iha. Wow. Wah, seru ya. Pergi kemana dek, jauh ya? Pergi jauh naik kuda. Asik kan? Sudah itu
Sampai jumpa lagi bersama di BBM bermain bersama